Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel aku. Dan sebelum aku mengasih tahu apa yang aku ingin sampaikan, kalian wajib banget ada di bawah ini tulisannya subscribe, tulisannya like, share, dan komen ya. Nah, komennya itu di bawah video paling ujung maksudnya paling ujung bawah. Jadi di video kali ini aku mau ngasih tahu ke kalian yaitu cara berdoa apabila angin bertiup kencang. Oke, ayo kita mulai. 1, 2, 3. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka min khairuha wa khairu ma fiha wa khairu ma ursilat bihi wa a'udzubika min syarri ma wa syarriha ma fiha wa syarri ma ursilat bihi. Ya Allah, sesungguhnya aku memohon kepadamu kebaikan angin ini, kebaikan apa yang ada padanya, dan kebaikan tujuan angin ini dihembuskan. Dan aku berlindung kepadamu dari kejelekan angin ini, kejelekan apa padanya, dan kejelekan tujuan angin ini dihembuskan. Oke, itu tadi doa apabila angin bertiup kencang. Jadi kalian wajib subscribe ya. Kalau kalian ingin komen doa apa lagi, silahkan di komen di bawah. Oke? Sudah segini aja dulu video aku. Jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. Bye bye.